Cun fanu le fapa thazaang pek kan duhmi hna cu nupi na ṭhit hlan lo va na ngeih hlan lo paoh kha na kum rel hlah kum 18 ka sia bang ya ceih hlah na pa tang na nu tang bak ah run i dor zungzal ti hi cah kan duhmi hna si. Ah, lai lei ah kum 20 kan si hmanh ah kum 20 le kum 5 kan si hmanh ah nungak ngeih kan ṭih sakaw nan nih hi kum 18 tlin lai cu a thah bak in nan thak ah khuaruahhar bak si. Kum 18 nan tling cun laisen ai kenmi pei nan ngeih hi nan lawh hi zei paoh tuahnak ding i laisen a ngeimi pei nan lawh hi zei laisen na si Bible a um ṭung lo. Na nu le na pa tang bak ah i dor i teidor tein um ding hi na damnak thluachuah na hmuhnak a si ti hi tuzan ah hin Pathian bia chim ka duhmi si. Nu le pa hna, nangmah lawng biakinn i rat i thlacam hi cu nakin a ṭha deuhmi chimh kan duhmi cu nan nupa farual te hi thlacam tawn u. Biakinn nan rak rat ah hin nanmah lawng ra hlah u. Thlarau rawl kan ei na ti lo maw? Ziah thlarau rawl na ei ah na fanu na fapa na eiter ve hna lo. Nangmah lawng cu na ei. Thlarau rawl kan ti taktak a si siah cun fanu le fapa tu pei kan eiter hna awk a si cu. Fanu le fapa hmanh biakinn a phakpi kho lomi nu le pa na ṭuanvo na hngalh lo caah a si ti hi Pathian bia nan sinah chim ka duhmi a si. Khrihfa innchungkhar kha ṭha si hi vawlei ah biapi cemmi a si. Zeidang nakin a biapimi cu innchungkhar kha a si. Na Khrihfabu hi na daw maw? Na Khrihfabu na dawt ahcun na fapa kha ṭha tein cawnpiak. Hi Khrihfabu na daw maw? Na dawt ahcun na fapa kha piangthar seh, na fanu kha piangthar seh, a za. Na phaisa peknak in na fanu le na fapa pianthar kha a biapi deuh Khrihfabu dawt si. Atu ahcun mirum deuh pawl nih crusade te hna tuition tabaw khin nan lak ai palh taktak mi si. Khrihfa si le Khrihfabu dawt cu innchungkhar khar in ai thawh awk a si ti hi tuzan ah Pathian bia nan sinah chim ka duhmi.